O kothoma angkha sahina riyangni bo tongo konda sora kamiwo dinang norokno bini langmani kaisa kubui kothomano sawai khwnarnai bini kothomano khnawi norok mukti nargui manglak haike phaidi khnawi nailaiano norok khnawi tongdi pulani simi paithak jora 2001 ni kok sahina bigra nukhungo achayo bini bumawpha belai kari mani bagui borokni nukhungo salja samung khlaiya ke maima chaya waishoisho borok bohok maikri khlaiye ma tongmani jorarok bo tongo sahina talsa kasugya glei jeraikho pheba asa glei jerayo phano bo bumani khuriwo khlaiye kaham khe ma tongjaya tamni ke buma bupha salbrumno samungo thangnani nago sahinani ajaisong bini slai okra rokmang khorok dok tongo borokno buma bupha samungo thangkangke sahinano nayi tonglayo bwsa kwbangmano pusinani tektote birman nangjagui sahinani buma bupha hai hini wansuklayo borok sahinano gluiono buini nukhungo palokroi rohor sinai hinai hake borok hiksai kok baksa onglaye sahinano palokrinani khuskhlai laikha ajorao khuskhlai gonda sorani kaisa kamiwo sahinano buma bupha palokroi rohor laikha borok sahina bwsajokno palokroi rangrokbo kisa misa manlaikha sahina je nukhungo palokrijago bini step parents rokni winjuni mung khna khna bile chini caption kulobo tabuk winjuo thungui tongo tamni hingke abo kaisa action ni slaibo kwbang games tongo hindi angnorokno thungui phunugano winju team maniawo thangui nini chajakmani game naidi jeng ludo rok thunglai mani hai ani logi tai 3 jona add ongnai en obo game start ongkha tai obo game angji dikhaino real cash ang wallet o manuise thangka tabuk ani wallet click khlaiye ang rang withdraw khlainai en obo ongui thangka belai klaiyada nungbo 100 games ni bising nini chajakmani game romdi kerom cricket pool jesapano thungmano tai ang haike rang ajoi mano haike link description no rijak tongnai download khaiye thus thungsidi bwsa chelate bwrei khoroknoi ongphika aboni bagai sahinano terek maya nangya nani chengkha bwsa haike nukya nani chengkha sahina okrangkha botabuk je nukhungo palokrijago anukhungni selenghai ongui thangka buma ma toibono belaikeno satoknani chengkha bonokni samungrok belaikeno ma khlaio sahina asike dukhu ongkha bini bayabrok haibo ongui manliya 2018 bisio sahina madhyamik pass khlaikya bo porarok bo kahamkheno mano heba kapal hamia buma ma toibono hai hini saka jengno no tai poririwi manliya bwri borok rok asak porinani nangya khoroksasak hamjakmani chelabai khari thangsidi hinai okokno khnawi sahina belaikeno kha khamjago bini mokolni mukte yori phayo bo hai hini dukhu nangjago buini bsale je poriman sakno ma poru manya engte teiphano ma poru angle madhyamik pass khlaise ma poriliya hinai salja borokni nokni rang kemao afro buma ma toibono sungo nung ani rang rokda yakri hinai sahina kubui kongno saw ihi angnini rang yakmaria amu hinai ulo bini bufayung bai bahnok jekbono majra berlayo abni bagai buma ma toy sahina no belaikeno hinkha tai lachima singsa khlaikya sahina kok khontai manai belaikeno kha khamjago bokap mang tongkha belai dukhu ungjagai sahina saksak theinani hinai wansukka bokotok sorowai theisinai hinai bolongo thangka haipono bo theimania kwbangma kokno no bo wansukjaktei ongo aboni ulo sahina hai hini wansukka ani tei mungsa lama kerikya ang ani soi amu apa songni nogo kifili thangsinai kaham onggi bo hamya onggi bo ani soi amu apale ano satok lak amu hai wansukmani ulo sahina bini soi buma phano khus khlai thangka bo soi bini buma bha tai bini takuk bukuk songbai malai kha phia bini takuk bukuk song kebo phano bono soi bukuk haike yasak sokliya bini buma bha bo bono naraknani kosiliya buma bha saw jengno no waisa palokroi rohorka tabukte narakei manliya je nukhungo palokrijago nung borokni bwsano ongkha nung kifili thangpisidi hinai hake je bini soi buma phani khugosi ama hai kokno khnawi sahina taibo khayok jakha dekha khamjagai kapkha hake bo haino hai kifili phainani nangkha
Da Kokborok Disclosure YouTube channel no teinai ang Andrew Deborma. Bayap song norok okothoma no khanawe bahai nangjaka. Ang okothoma no khanawe ani mokol ni mukti klai phayo. Haike norok bahai ingjaka bo norok comment khlai sadi. Okothoma no rwgui sanani thangkangke kapal hamya rok ni le jese phano tongthok ni lama rotugdi phatcha tongthok ni lama manei manya. Haike norok okothoma no sajagui tongkangke norok like di share khlai di. Ta je ani channel katal phane rok subscribe khlai na di. Ang norok ni bagui bwskango tebo motivation tei story video rok no tubunai. Norok jotono kaham kwrwngno tongdi hambai.